No, no chav qhua tab tom yuav tuaj cog nplej hnub no ntag na. Nej sim saib mus seb es ib seem thiab nqa ob lub no thiab ib pliag seb nws yuav cog ob sab tes los yog cog li cas na. Ib pliag no mam li thaij thaum uas nws tab tom cog cog rau nej saib seb nws yuav cog li cas no os. Ib leeg uas nws cog ib hnub seb puas tas ib seem, nws nqa ob lub cog cog no diam na. Saib no ntau kawg nws yuav cog ib hnub kom tag nrho daim teb no no na. Nws ib leeg xwb os. Ib pliag nej sim saib mas mam li thaij thaum nws cog cog ib leeg seb yuav cog ob lub los yuav cog li cas na. Lawv cov uas cog tes, lawv yog cog tes mas lawv yuav noj mov hos. Wb ob yawm uas wb cog ob lub kheej mas wb sib nqaus li, nej tau mov li. Ntsej muag liab tas no. Ob yawm thawb thawb tsam no xav hais tias ua cas tom tej lab qhab cas tej khoom tsis muaj nqes tsam no mas paub lawm. Tsam no Naj Xooj kuj xav haus dab tsi kuj xav noj los ho tsis nyob tim tej teb no thiab. Saib txog me ntsis nrhiav mus tsev ua cas. Hais no rau peb sawv daws tau saib tias Hmoob lub neej ua teb tsis ua los phuj, lub hais tias lub ncauj lub plab ua los ua cas phuj sab sab, yog vim li cas? Tam sim no nej tsis pom kuv lawm, kuv ua tus thaim lawm ces kuv tsis tshwm hauv no lawm. Kuv nyob tom noj noj txiv puas luj ntawm kuv qhov ncauj, hais lus tsis tshua meej, ces yog noj khoom lawm. Lawv pab no lawv cog tes kuv tsis tau thaim, ib pliag lawv noj mov tag lawv mus thaim, lawv mus cog kuv mam thaim. Lawv ua me xeem xyawv taub twg xyawv nqaij qaib yuav nram nroog no xwb ces ntshe noj tsis taus thawb tsis taus lub niag kheej ntawd li. Tsam no txhob yog cov ntawm nej os, nqaij qaib txhia nqaij xyaw uas tshuaj tsaws qaib tej no mas txog kuv tsis xyeej thaim, kuv mas ntshe tsis hais lus. Noj cov a ham npua nyob nyob hauv txoj xaij thoj yog. Los los los. Cov no lawv hu ua teev keem, teev keem toog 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 li no lawm. Teb los muaj fab fab ha, lawv hais lam cog los yog cog tiag. Kuj xav ntsoov tiam sis tsis tau mais no. Cog tom txhob, cog tom txhob mas yuav cog li ob khuj tom no. Koj cog nplej as, thaum ub nej sib kheem no los? Thaum peb cov no mas peb cog nplej mas peb sib kheem mas cov uas rau rau pob hau mus nrau cav los muaj has rau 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 as peb ua kees kees as raug ko taw maj rau hwb as peb ho nkaug lawv tes los kuj muaj hab. Lawv nkaug koj ko taw ib zaug los? Peb cov no mas yog cov uas kees kees thaj no xwb ntag os, as nkaug nkaug ko taw. Koj mas nkaug ko taw ib zaug ces koj tsis caum los koj kuj caum ib yam li. Kuv tsis kav caum li. Pob hau nrau cav ob zaug peb zaug ces peb pom, peb tsis pom dab peb pom neej. Kuv paub no koj yog yawm uas mas nkaug ko taw ib teg puag nram toj phab lub roob nqaim nqaim nrad os. Luag hais tias tsis ua los lub plab tsis yog lam ua no ua, tsis yog lam ua, ua lawm ua tiag tiag ua ob xyoo no. Ua cas sawv tej teb as nej sim saib tej nyuag nroj tej os, kuv xwm fab cuag li no, zoo li no. Twb txuas lawm peb tom na lawm. Nim no tej nom tej tswv mas lawv ua tshuaj poom xwb. Txuas peb tom cov piam neej no no, daj daj li no xwb uas ob peb hnub los qab hla hab no. Ob nyuag siab lawm. Ua saib yuav ua txog hnub uas yus mam a yub yus mus ua pob xom poom pem Suav ces hnub ntawd ces yus haj tau so xwb. Ho yog hais tias zoo li tam sim uas yus haj tseem luag hais tias noj tsis taus los yog ua taus no ces peb cov no mas noj tsis taus tab sis ua tau nim no na. Thiaj li ua ib hnub ua tej pob ntseg caj dab mas liab puas cuag li uas ua vag li ywm. Ces thaim li no rau ib tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube sawv daws saib. Saib os, puas tiav os, txoj hlua no kam plaub txoj diam os, plaub txoj hlua diam os. Cas lub nrad puas tau mus hab? Lub nrad leej hab los? Ua, saib os, saib no, lub nrad puas tawm os. Yuav muaj ib co rau tib neeg nqug los? Ua xav tab tsis tau hab ces tsheb tsis kam lauj. Yog ces tas hais tsheb thais tuaj nraus saud ib txoj peb mus lauj. Xav tab tsis tim lawm hab mas no dhau tsheb no. Ua tsis tim li tiag tiag lauj. Ntxhej no xwb. No no tsheb tsis kam. Peb cov khau nplab ces ntshe cov mus ua rau hnyav tsheb. Nyias li dais nyias xwb. Nyias li dais nyias. Kiag Vaj puas hais tau a? Txais, muab pim lawm. Muab fav kom poob kawg. Ua cas khwj yog nrov nqa nqus li thiab. Ua yawg hais tsis laib khau dais ces ntshe hnyav tsheb xwb. Laib lawm. Ob muaj zog tas tas lawm tsheb phau vim no. Ob, laib hlo li lauj. Yog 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 yog, laib hlo li tej kev no mas nplua tsis nplua li lauj. Nag tsis tu hlo li lauj tsam no no. Hlo hlob zog mas tsis tshua nplua los. Ob, tawm plaws. Saum no ob daim pus tseem zoo mas saum no xas npais. Ho ho ho. Laib lawm. Daws lauj, daws hlua lauj. Ob, nag tsis yum li os. Nag tsis kam tu li os. Plas toj xob tag ntxa no mas sab li lauj. Tsheb mas puv thoob plaws kwj ha li, hais yog cov ua ntej dhau los ib txhia, yog tias txhob rawm dhau mas kem huab coob lauj. Tsheb mas coob tiag tiag li. Teb chaws no cov tsheb lub khaj mas los ya ib sab ib sab los lawm.